እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ባብሳ እባላለሁ። ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት የፊዚክስ ኢንትራንስ ኤግዛም ኩዌስችንስ ዩኒት 2 ከ12ኛ ማለት ነው የ2011 እና የ2012 ወይ ደግሞ 13 ማለት ነው። እነዚህን ጥያቄዎች ከቻፕተር 2 ውስጥ የተወጣጡ ጥያቄዎችን ይዤላችሁ ቀርቤ ያለሁኝ። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ይህን ቻናል ላይክ፣ ሰብስክራይብ፣ ሼር እንድታደርጉ እጠይቃችኋለሁ። አሁን የመጀመሪያውን ጥያቄ በመስራት እንጀምራለን። የመጀመሪያው ጥያቄ at t is equals to 0 at t is equals to 0 an object undergoing simple harmonic motion has a maximum displacement of 0.650 meter and angular frequency of 7.40 rad per second. Which of the following is correct about the motion of oscillator? Look, simple harmonic motion ነው ሞሽኑ። ለምሳሌ ሲምፕል ፔንዱለም ሊሆን ይችላል። ያንን ፐርፎርም የሚያደርገው ስፕሪንግ ማስ ሲስተም ሊሆን ይችላል። at t is equals to 0 ዲስፕሌስመንቱ 0.650 ሜትር ነው። at t is equals to 0 and angular frequency 7.4 አለው ማለት ነው t is equals to 0 ላይ። ስለዚህ ሞሽን የትኛው ነው ትክክል? A, the position of the object is x is equals to 0.650 cos in the bracket 7.40 t and its acceleration is a is equals to minus 3.59 sine of 7.40 t ነው የምለው የመጀመሪያው ማለት ነው። ይሄንን ትክክል ይሁን አይሁን ቼክ ለማድረግ መስራት መቻል አለብን። መጀመሪያ ከዲስፕሌስመንት እንነሳ። ከዲስፕሌስመንት ስንነሳ ማለት ነው okay, for simple harmonic motion displacement x is equals to a times sine omega t ነው። ይሄ ምክንያቱም ሲምፕል ሃርሞኒክ ሞሽን ሲኑሶይዳል ሞሽን ነው ፐርፎርም የሚያደርገው ኤ ሳይን ኦሜጋ ቲ ወይ ደግሞ ኤ ኮስ ኦሜጋ ቲ ነው ሊሆን የሚችለው። ይሄንን ኤ ሳይን ኦሜጋ ቲ ነው ወይ ደግሞ ኤ ኮስ ኦሜጋ ቲ ነው ብለን ለመወሰን መነሻው አስፈላጊ ነው። ለምሳሌ the graph of sine function ከየት ነው የሚጀምረው? look, if this is x axis and this is y axis, the graph of sine function starts from 0, 0, just like this. The graph of cosine function, የኮዛይን ፋንክሽን ግን ከላይ ነው የሚጀምረው። ከላይ ጀምርና just like this እንደዚህ ነው ሊሆን የሚችለው ማለት ነው። ስለዚህ x is equals to a sin omega t ነው ወይ ደግሞ x is equals to a cos omega t ነው ብለን ለመወሰን ዲስፕሌስመንቱ የቱ ጋር ነው? ኦሲሌሽኑን የጀመረው ኦብጀክቱ ከዜሮ ነው ወይ ደግሞ a የምትለዋ አምፕሊቲዩድ ነች። እችኛዋ አምፕሊቲዩድ ዜሮ ከሆነች ወይ ደግሞ የመጀመሪያ ሞሽን ላይ አምፕሊቲዩድ ኤክስ እዚህ ጋር ያለው ቫሉ ዜሮ ከሆነ ሞሽኑን የሚጀምረው ከዜሮ ነው ማለት ነው። ይሄኛው ቫሉ የሆነ ቫሉ ካላት ለምሳሌ እዚህ ጥያቄ ላይ የመጀመሪያው ጥያቄ ላይ ዲስፕሌስመንት ኦፍ 0.650 ሜትር ዲስፕሌስመንት አለው ማለት ከላይ ነው ኦሲሌሽኑ ከማክሲመም ዲስፕሌስመንት ነው ኦሲሌሽኑን የጀመረው ማለት ነው። ኦሲሌሽኑን የጀመረው ከማክሲመም ዲስፕሌስመንት ነው። ስለዚህ ለምሳሌ ይሄንን ለማየት ማለት ነው if this is simple pendulum ከሆነ
ኦሲሌሽኑን የጀመረው ከዚህ ነው ከማክሲማም ይሄ አምፕሊቱድ ከሆነ ከዚህ ነው ኦሲሌሽኑን የጀመረው ኦሲሌት ማድረግ የጀመረው ከዚህ ነው ከኢኩሊብሪየም ፖዚሽን አይደለም ማለት ነው ከኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ወይ ደግሞ ከዚህ ጋር ሳይሆን ሞሽኑን የጀመረው ከላይ ከኤ ነው ከአምፕሊቱድ ነው ማለት ነው ሶ the value of a is equal to 0.65 ተሰጥቷል the value of a is equal to 0.65 maximum displacement ስለዚህ sorry So 0.65 ተሰጥቷል frequency of 7.0 rad the position of the object x is equals to 0.65 cos 7.40 t cos 7.40 t and its acceleration is this አሁን ዲስፕሌስመንቱ ትክክል ነው አምፕሊቲዩዱ ቦታው ላይ ገብቷል 0.65 and 7.4 የሚለው ደግሞ ማን ነው አንጉላር ፍሪኩዌንሲ ነው cos ኦሜጋ ቲ ስለሚል 7.4 ዳይሬክትሊ ኦሜጋ ቲ ነው ማለት ነው አክሰለሬሽንን ለማግኘት ለመፈለግ ማለት ነው acceleration is equals to the derivative of velocity with respect to time ይሄ ነው አሁን እዚህ ጋር velocity ስለሌለን velocity ደግሞ ምንድነው velocity is equals to the derivative of x with respect to time ነው ማለት ነው ያለንን ፖዚሽንን ደሪቬት ስናደርግ in terms of time derivation ስናደርግ velocity እናገኛለን ያው ያገኘነውን የvelocity expression ግን in terms of time derivation ስናደርግ acceleration እናገኛለን ማለት ነው መጀመሪያ velocity እንፈልግ velocity in terms expression of displacement derivate አድርገን velocity እናገኝ መጀመሪያ ማለት ነው so velocity is equals to dx with respect to time So this is equal to d by dt of 0.56 cosine of 7.40 ይሄንን ደሪቬት ማድረግ ነው አሁን 0.56 cos 7.4 t አሁን ኮዛይንን ደሪቬት ስናደርግ ማይነስ ሳይን ይሆናል ይሄ 0.56 is constant ስለሆነ ይወጣል ወደ ውጭ ኮዛይን the derivation of cosine is minus sin the derivation of inner function ማለት 7.4 t ደሪቬት ስናደርግ in terms of time 7.4 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ velocity is given as velocity is equals to minus 0.65 times 7.4 ውስጥ የነበረው ማለት ነው 7.4 sin derivation of cosine that is sin minus sin ማለት ነው እቺኛው ማይነስ ስለሆነ ነው ወደዚህ ያመጣሁት minus sin times 7.4 times t 7.4 times t this is velocity ይሄንን ካባዛን በኋላ እንደገና አክሰለሬሽን ለመፈለግ ደሪቬት እናደርጋለን አክሰለሬሽን ለመፈለግ ደሪቬት ስናደርግ acceleration is equals to the derivative of velocity with respect to time ሆናል so አሁን ያገኘነውን value d by dt of this is dt of the value of velocity that is 0.56 times
7.4 cosine of, look, cosine of 7.4 t ይሄንን ደሪቬት ማድረግ መቻል አለብን ማለት ነው። ሶ ይሄን ደሪቬት ስናደርግ አክሰለሬሽን እናገኛለን። አሁን እዚህ ጋር 0.56 times 10 to the power of 74 ምለው ኮንስታንት ነው ይወጣል። then cos the derivation of cosine is this is sine, sorry, this is sine ነች እቺኛ ችላ ጥፋት this is sine ይሄ ሳይን ነው ሶ ማይነስ አላት እዚህ ጋር minus 0.56 times 7.4 derivative of sine is cosine, then the derivative of inner function 7.4t እንደገና derivative ይሆናል ማለት ነው። therefore acceleration is equals to minus 0.56 times 7.4 times 7.4 times cosine of 7.4 t ይሄ ነው። ይሄንን ስናባዛው እዛ መጀመሪያ ላይ ምርጫው ላይ ያለውን ቫሉ አናገኘውም፣ ያንን ሊመጣልን አይችልም ማለት ነው። ስለዚህ acceleration is equal minus 3.59 sin 7.4 እሱን አይመጣም። the position of b ላይ ያለው the position of the object is x is equals to this ተመሳሳይ ነው ከላይኛው ጋር ፖዚሽኑ ትክክል ነው and its velocity is 4.81 cos 74 t ይሄኛው ትክክል ነው ምክንያቱም ቬሎሲቲን ደሪቬት ስናደርግ ይሄኛው ትክክል አይደለም velocity the answer is the last one, this is d ይሄኛው d ነው ይሄ c ነው anyways the correct answer is d, the position of the object is ይሄ ነው ከመጀመሪያው ጋር ተመሳሳይ ነው ፖዚሽኑ አክሰለሬሽኑ ደሪቬት ስናደርግ ይሄኛውን ደብል ደሪቬት ስናደርግ acceleration the value of acceleration expression ይሄኛው ይሆናል ስለዚህ acceleration is በዚህ ይገለጻል ይሄንን ኤክስፕሬሽን ወይ ደግሞ የዲስፕሌስመንትን ኤክስፕሬሽን ሁለት ጊዜ ደሪቬት ስናደርግ ይሄን ቫሉ እናገኛለን so the correct answer is d ሌላው ሁለተኛ ጥያቄ ማለት ነው ሁለተኛ ጥያቄ a 0.35 kg mass tied to the end of the spring oscillates 2.5 times per second with amplitude of 0.15 meter, which of the following is true about the motion of the mass ነው የምለው አሁን ማስ ተሰጥቶናል ስፕሪንግ ማስ ሲስተም ነው 2.5 times per second ነው የምለው ይሄኛው 2.5 times per second የምለው ማለት ነው ይሄ ፍሪኩዌንሲ ነው ይሄ አምፕሊቲዩድ ነው ማለት ነው the total energy of the system is 97.0 ጁል ይላል ይሄንን ለመስራት ምን እናደርጋለን ኤነርጂው ይሄ ነው ወይስ አይደለም የምለው ማለት ነው አንድ ነገር እናደርጋለን እዚህ ጋር energy for simple harmonic motion ለምሳሌ if this is simple pendulum and this is equilibrium position ቢሆን ይሄኛው ማለት ነው ኦሲሌት እያደረገ ነው ካለን total energy of this system ለማግኘት at this position ይሄ ኦሲሌት የሚያደርገው simple pendulum ምን ያገኛል
ማክሲመም ፖቴንሻል ኤነርጂ ያገኛል ማለት ነው። በዚህ መሃል እዚህ አካባቢ ሲደርስ ካይኔቲክ ኤነርጂም ፖቴንሻል ኤነርጂም ይኖረዋል። እዚህ ጋር ሲሆን ግን ኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ላይ ሲደርስ እዚህ አካባቢ ሲደርስ ካይኔቲክ ኤነርጂ ብቻ ነው የሚኖረው። ምክንያቱም ያንን ኢኩሊብሪየም ፖዚሽን ክሮስ አድርጎ ሲያልፍ ምን አለው? ማክሲማም ስፒድ አለው። ቶታል ኤነርጂው መጀመሪያ ፖቴንሻል ኤነርጂ እና ካይኔቲክ ኤነርጂ የነበረው ቶታሊ ወደ ካይኔቲክ ኤነርጂ ትራንስፌር ይሆናል ማለት ነው። ይሄ ኤነርጂ ኢስ ናይዘር ክሪኤትድ ኖር ዲስትሮይድ ራዘር ኢት ትራንስፎርም ፍሮም ዋን ፎርም ቱ አናዘር ፎርም ያንን ፐርፎርም ያደርጋል። መጥቶ ማክሲማም ዲስፕሌስመንቱ ጋር ሲደርስ እዚህ አካባቢ ሲደርስ ግን ካይኔቲክ ኤነርጂ የነበረው ቶታሊ ወደ ፖቴንሻል ኤነርጂ ይቀየራል። ስለዚህ ቶታል ኤነርጂ ለመፈለግ ቶታል ኤነርጂ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 1/2 KA ስኩዌር በሚለው እንፈልጋለን። KA ስኩዌር ዚስ ኢዝ ስኩዌር KA ስኩዌር ኤነርጂ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 1/2 K times A ስኩዌር። አሁን ኬን ለመፈለግ K is equals to omega square ሶሪ እዚህ ጋር ይሄን ላጥፋው። omega is equals to omega square is equals to K over M ከዚህ K is equals to mass times omega square ይሆናል ማለት ነው። So it is possible to substitute mass times omega square instead of K. So total energy ይሄንን ፎርሙላ ተጠቅመን ይሄ ማለት ኤነርጂ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 1/2 M ኦሜጋ ስኩዌር አምፕሊቲዩድ ስኩዌር። እንደገና ይሄንን ካደረግን በኋላ ኤነርጂ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 1/2 ማስ ኦሜጋ ስኩዌር አምፕሊቲዩድ ስኩዌር። በት ኦሜጋም አልተሰጠንም። ኦሜጋ ማለት ደግሞ ኦሜጋ ኢዝ ኢኳልስ ቱ 2 ፓይ ኤፍ ነው። ይሄንን ተጠቅመን እዚህ ጋር ኤነርጂን ስንፈልግ እዛ ጋር የነበረውን ቫሉ አናገኝም፣ ሊሆን አይችልም ማለት ነው። ስለዚህ ምን ይሆናል? ወደ ጥያቄው ስንመለስ 97.0 ጁል ቶታል ኤነርጂው ያልመጣ ስለማይችል ወደ ሌላ ኦፕሽን ወደ ሌላ ምርጫ እናልፋለን። ሁለተኛው the velocity where it passes the equilibrium position is 2.355 meter per second. velocity ይሄ ነው ሊሆን የሚችለው። the velocity when it pass the equilibrium position ማለት ምን ማለት ነው? ቅድም እንዳልኳችሁ እዚህ ይሄ ሲምፕል ፔንዱለም ከሆነ ይሄንን ኢኩሊብሪየም ፖዚሽኑን ክሮስ አድርጎ ሲያልፍ ይሄ ኦስሌት የሚያደርገው ኦብጀክት ማክሲማም ቬሎሲቲ ነው ሊኖረው የሚችለው ማለት ነው። ይሄም ማክሲማም ቬሎሲቲ ለመፈለግ ማክሲማም ቬሎሲቲ ኢዝ ኢኳልስ ቱ a ታይምስ ማክሲማም ቬሎሲቲ ኢዝ ኢኳልስ ቱ a ታይምስ ኦሜጋ ነው የሚሆነው ማለት ነው። a ታይምስ ኦሜጋ። ሶ ይሄንን ሁለቱን ተጠቅመን ኦሜጋ ማለት ደግሞ 2 ፓይ ኤፍ ነው። ሶ 2 ፓይ ኤፍ ታይምስ አምፕሊቲዩድ ይሄን ኢኩዌሽን ተጠቅመን ማክሲማም ቬሎሲቲ ስንፈልግ ትክክል ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ the correct answer is B. The correct answer is B. B is the correct answer. ሶስተኛው ጥያቄ identify a true statement about mechanical wave. A. The velocity of a traveling wave is equal to the velocity of the particles through which the wave propagates. ይሄ ማለት the wave is transmitted in a medium. So the speed of the wave
is equal to the particles in which the wave transmitted. ለምሳሌ አንድ ዋየር አለ። ያ ዋየር የራሱ የሆነ ፓርቲክሎች አሉት። ያ ፓርቲክሎች የራሳቸው የሆኑ ስፒድ ይኖራቸዋል። ስለዚህ የዌቭ ስፒድ እና ዌቭ በዛ ውስጥ ትራንስሚት የሚሆነው በሚዲየም ውስጥ ትራንስሚት የሚሆነው ዌቭ ስፒድ እና ፓርቲክልሱ ተመሳሳይ ስፒድ ይኖራቸዋል ነው የምለው። this is not correct. this is not correct. ሁለተኛው as a wave travels from one point to another along a medium, it transmits energy and particles of the medium from point to point. ይሄ ዌቭ ትራንስሚት ሲሆን ኤነርጂን ትራንስሚት ያደርጋል። this is right, but particles of the medium, particles of that medium in which the wave transmitted, ያንን particles ግን transmit አያደርግም። wave carries energy, but wave cannot carry the particles of the medium. Therefore, due to this, choice A is not correct. C, the speed of the wave traveling along a string increases as the tension in the string increases and as the linear density of the string decreases. ይሄንን ለማሳየት speed is equals to square root of tension over linear density ወይ ደግሞ ሚው ይባላል። ስለዚህ speed is directly proportional to the square root of tension። ለምሳሌ ይሄ ሚዲየም ከሆነ ሚዲየም in which the wave is transmitted ይሄ ከሆነ የዚህ ስፕሪንግ ቴንሽኑን ሲጨምር speed of the wave which is transmitted in this spring is also increases. The speed of the wave which is transmitted in this string is directly proportional to the square root of the tension of the medium in which it is transmitted. And ይሄ linear density የምለው ደግሞ it is inversely proportional to the speed of the medium. Linear density is equal ይሄ linear density affect ያደርገዋል ግን inversely ነው። tension ግን directly affect ያደርገዋል ማለት ነው። ስለዚህ ጥያቄው ላይ ወደ ጥያቄው ስንመለስ ወደ ጥያቄው ስንመለስ ይሄኛው choice C is the correct answer. choice C is the correct answer. D the speed of the wave traveling across a thin string is equal to its speed when it is traveling along across a thick string. ይሄ ማለት ተመሳሳይ ሌንግዝ እንኳን ቢኖራቸው ቲክ ስትሪንግ እና ቲን ስትሪንግ ሲሆን የተለያየ ፍጥነት ይኖራቸዋል እዛው። ስለዚህ ተመሳሳይ ይሄ ኮሬክት አንሰር ሊሆን አይችልም። the correct answer is C. the correct answer is C. አራተኛው which one of the following is correct statement about the intensity of sound? A, it is energy transmitted per unit time. Intensity of sound is energy transmitted per unit time ነው የምለው። ይሄ ማለት ለምሳሌ እዚህ ለማሳየት ያክል intensity is equals to energy definition ማለት ነው mathematical expression ነው energy per unit time per unit area ማለት ነው። ይሄ ማለት intensity of sound is equals to energy over time ማለት power ነው power of sound over area. Intensity is equals to energy per unit time per unit area which is equal to power over area. ስለሆነ it is energy transmitted per unit time ነው የምለው። ይሄኛው energy transmitted per unit time per unit area ነው መሆን ያለበት ግን። ስለዚህ A is not correct. B, it is the product of sound and area through which the sound is transmitted.
This is also not correct. C. It is inversely proportional to the square of the distance from the source of sound. ይሄንን እኒ C choice እኒ intensity is equals to power over area ብለናል። so this is equal to spherical ስለሆነ ሳውንድ ለምሳሌ እዚህ ጋር ከሆነ ሶርሱ in all direction transmit የሚሆነው in spherical path sphere አይነት ነገር ስለሚፈጥር power is equals to ኤሪያው የስፌር ኤሪያ ነው ማለት ነው። so 4 pi r square ይሆናል። so intensity is directly proportional to power and intensity is inversely proportional to the square of the distance ለምሳሌ የሳውንድ ሶርስ እዚህ ጋር ከሆነ እዚህ አካባቢ የሳውንድ ኢንቴንሲቲ ለመፈለግ ከፈለግን ከሶርሱ እስከ እኛ የምንፈልገው ኢንቴንሲቲውን እዚህ አካባቢ ፖይንት ኤ ከሆነ እስከዚህ ያለው አር ከሆነ ኢንቴንሲቲ ኦፍ ሳውንድ is inversely proportional to r square the square of the distance from the source ነው የምለው ማለት ነው። ሶ ሲን ለማየት ሲን እኔ ተመልሰን ጥያቄው ማለት ነው እዚህ ጋር C, it is inversely intensity is inversely proportional to the square of the distance from the source. So the correct answer is C. D ምንድነው የምለው it is directly proportional to the square of the distance ይላል። directly proportional to አይደለም inversely proportional to ነው from mathematical expression of intensity ያንን እንረዳለን ማለት ነው። ወደ አምስተኛው ጥያቄ ስንሄድ ወደ አምስተኛው ጥያቄ ሲሄድ ማለት ነው a traveling wave is given by the equation y is equals to a cos kx minus omega t where k is the wave number and is the angular frequency. What is the distance that the wave travels in the time t is equals to period over 2? አሁን ሜን ፖይንት የሚባለው የትኛው ነው? ሜን ፖይንት የሚባለው t is equals to period over 2 at t is equals to period over 2 ዌቭ ምን ያህል ርቀት ወይ ደግሞ ምን አይነት ዲስታንስ ነው ከቨር ሊያደርግ የሚችለው የሚለውን እናያለን። ስለዚህ a full wavelength ከቨር ለማድረግ time is equals to period over 2 ሳይሆን period time is equals to period ሲሆን ነው complete period is the time used for one complete cycle. full wavelength ማለት one complete cycle ነው። ለምሳሌ ይሄ ግራፍ ከሆነ ይሄ full wavelength ሊሆን ይችላል። ሶሪ እዚህ ጋር እንደገና ልስራው። ይሄ full wavelength ሊሆን ይችላል። full cycle ጨርሷል። full cycle ማለት ነው። so the distance from this point to point origin to point b this is wavelength. ይሄንን አንዱ full wavelength ለመጨረስ የሚያስፈልገው time period ነው which is t is equals to period ይሆናል። So the time used for one complete cycle is equal to period. So at t is equals to period over 2 full wavelength ይሄኛው አይሆንም at the origin b ሊሆን አይችልም quarter of the wavelength ይሄም ሊሆን አይችልም half wavelength የሚለው this is the correct answer. D is the correct answer. Okay. ስድስተኛ ጥያቄ which one of the following is not an example of simple harmonic motion ይላል። a rotation of second pointer in the hand watch ይሄ ማለት ሰዓት ስንወስድ ይሄ እቺ ኢንዲኬተሯ የሰዓቷ ኢንዲኬተር ይሄ ሰርክል የሚሰራው ማለት ነው። እቺ ሰከንድ የምትቆጥር እቺ ምንድነው የምታደርገው ተመሳሳይ የሆነ ሞሽን ነው የምትደጋግመው ማለት ነው። so simple harmonic motion ስንል ግን the motion that repeats itself at a regular interval of
time. Simple harmonic motion ማለት type of motion that repeats itself at a regular interval of time. If so, that is said to be simple harmonic motion. ስለዚህ rotation of a second pointer in hand watch. This is simple harmonic motion. ምክንያቱም ራሱን ስለምደጋግም ማለት ነው። ራሷን ስለምትደጋግም ሰዓት እቺ ሰከንድ የምትቆጥር ማለት ነው። ሲምፕል ሃርሞኒክ ሞሽን ነው። የትኛው አይደለም ነው የምለው ጥያቄው ማለት ነው። ቢ ኦሲሌሽን ኦፍ ሲምፕል ፔንዱለም። ሲምፕል ፔንዱለም oscillates here and there. It repeats itself at a regular interval of time. ስለዚህ oscillation of simple pendulum ምንድነው ማለት ነው? ሲምፕል ሃርሞኒክ ሞሽን ነው። የተጠየቅነው ግን የትኛው አይደለም ነው። A mass attached to a spring system oscillating in horizontal direction to the surface of the earth. ለምሳሌ እዚህ ጋር ይሄ if this is a mass attached to the spring and this is the surface, the spring now oscillates here and there horizontally, but there is a friction between the surface and the mass which is attached to the spring. Now externally influenced ይሆናል ራሱን ደጋግሞ ሪፒት አድርግ ተመሳሳይ ሞሽን ሪፒት ለማድረግ ይቸገራል ማለት ነው due to frictional force horizontally። ግን ይሄኛው ሞሽን ወደ ላይ ቢሆን simple harmonic motion ማለት ለምሳሌ እዚህ ጋር ቢሆን ይሄ ስፕሪንግ ማስ እዚህ ጋር ቢታሰርለት ማለት ነው down up ቢሆን ሞሽኑ it repeats itself at a regular interval of time. So this is ምንድነው የሚባለው ስፕሪንግ ማስ ሲስተም ይባላል ማለት ነው። so ይሄ a mass attached to the spring system oscillating in a horizontal direction to the surface of the earth below, this is not simple harmonic motion. ስለዚህ ሲ ነው መልሱ። ዲ ምንድነው የሚለው a mass attached to the spring system oscillating in a vertical direction to the surface of the earth. ይሄኛው የዚህ type of motion ከሆነ it is influenced by gravity. ፔሪዱን ለመፈለግ period is equals to 2 pi square root of m over g በሚለው ማለት ነው ያ simple spring mass system ይባላል። so it performs simple harmonic motion. ሲ ብቻ ነው ይሄንን simple harmonic motion ከነዚህ ምርጫዎች ውስጥ simple harmonic motionን perform የማያደርግ ማለት ነው። ሲ ብቻ ነው። question number 7, which one of the following is not correct? A, no process is possible in which there is an overall decrease in entropy of the universe. ይሄኛው ጥያቄ ከቻፕተር 1 የገባ ነው። ይሄ second law of thermodynamics ነው። anyways እንሰራዋለን እዚህ ጋር no process is possible in which there is an overall decrease in entropy of the universe. ምንድነው የምለው second law of thermodynamics three ስታትመንቶች አሉት። አንደኛው ስታትመንት ኢንትሮፒ ስታትመንት የሚባላል። ኢንትሮፒ ስታትመንት ማለት ኢንትሮፒን ዲክሪዝ በማድረግ ኢንትሮፒ ኦፍ ዘ ዩኒቨርስ ዲክሪዝ በማድረግ የትኛውም የተርሞዳይናሚክ ፕሮሰሶች ፐርፎርም ሊያደርጉ አይችሉም። ይሄኛው ትክክለኛ ሰከንድ ላው ኦፍ ተርሞዳይናሚክስ ስታትመንት ነው። ሶ ኖት ኮሬክት ነው የምለው ጥያቄው not correct ነው የምለው ጥያቄው A is correct. B, the speeding out of random kinetic energy through heating does not represent an overall increase in entropy. ይሄንን እንተው ለጊዜው ሲን C, the spontaneous transfer of energy from cooler body to hotter body is not possible. Energy spontaneously cannot energy statement ነው። ሁለተኛው energy statement ነው። second law of thermodynamics የምንለው አንደኛው entropy statement ነው ኤ ላይ ያለው። ሁለተኛው energy statement የምንለው ነው። energy statement ላይ energy cannot transmitted from
cold object to hot object spontaneously ማለት without external influence energy cannot flow from colder object to hotter object from colder region to hotter region transfer ሊሆን አይችልም without external influence spontaneously ማለት በፍላጎቱ የትኛውም ኤነርጂ ከኮልድ ወደ ሆት አይሄድም ማለት ነው በፍላጎቱ በኤክስተርናል ኢንፍሉዌንስ ግን ሊሆን ይችላል ማለት ነው ስለዚህ this is correct D the complete conversion ይሄ energy statement ነው the last one the complete C heat flow statement ነው C D energy statement ነው the complete conversion of energy from hot source into work is not possible ይሄንን ለማሳየት ዲቫይስ እንውሰድ ዲቫይስ ማለት ኢንጂን ለምሳሌ ኢንጂን 3 ፓርት አለው 3 ፓርት አለው ይሄኛው ከላይ ያለው ማለት ነው the hottest part of the engine that is the reservoir hottest region of the reservoir that is QH ከዛ ነው መወጣው QH is running down sorry Q ለምሳሌ ይሄ ከሆነ down this is useful work done ይሄ ሌላ ነው እዚህኛው ፖይንት ኤ አካባቢ ያለው the hottest part of the engine ነው ከዛ ወደ ታች ሂት የሚመጣው ሂት Q of hot ብለን እንጠራለን እዚህ ጋር ያለው work ይባላል work ማለት useful work then some heat running from the hottest part of the engine and some part of the energy is converted to useful work then that may be mechanical work or electrical ሊሆን ይችላል ሌላም ታይፕ ሊሆን ይችላል some amount of energy is running downward which is go to the heat sink ይባላል ይሄኛው Q of cold region heat sink ይባላል temperature of cold ነው ቴምፕሬቸሩ በጣም ኮልድ ነው ከላይኛው አንፃር ይሄኛው ደግሞ ቴምፕሬቸሩ ሆት ሪጅን ነው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ያለው ሂት ቶታሊ ማለት ነው ወደ ዩዝፉል ወርክ ደን ለመቀየር that is not possible according to second law of thermodynamics ይሄኛውን ከዚህ የሚመጣውን ኤነርጂ ቶታሊ ወደምንፈልገው ኤነርጂ መቀየር ቻል ማለት ይሄ ዲቫይስ 100% ኤፊሽንት ነው ማለት ነው ያ ደግሞ የትኛውም ዲቫይስ ያንን ፐርፎርም ሊያደርግ አይችልም according to second law of thermodynamics no process is possible to convert the total energy the total heat running downward from the hot region it is impossible to convert that heat into useful work done so the correct answer is B the correct answer is B ኦኬ ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት እስከዚህ ያለው ነው ቀጣይ እስከምንገናኝ ድረስ ቪዲዮን ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ የዚህ ቻናል ቤተሰብ እንድትሆኑ እጠይቃችኋለሁ አመሰግናለሁ